Ngoku siza ke sinqokole ke ngoNoTornado sive into ba umculo awuculayo umculo ohlobo nini kambe udibene nawo phi. Tornado masikwamkele kwibhathi. Ndiyabulela ithuba elithena ndinika lona inkosi. Kubani uTornado? uTornado nguzama ntenteni uGatyeni uNdondela uMamali nisuka kwindawo yakuCendane abaninzi ke bandazi kumawele kaMamtshawe group yomculo kaMasikhandi. Wadibana nawo nini njani umculo lo? Umculo ndikhule ndidlala isiginci sidlala amakhwenkwe entabeni sikhule sidlala nje isiginci sonke then ke sazakhela iqela lethu esasizibiza ngeyizo iziqela lomxhenzo ngoko then siqale apho thina uziqonda no esakhono sinaso nabantu besikhuthaza bathi no ningaya phambili uba ningaqhubeka then ke saqhubeka simane simamela aboMasikhandi sane role models apho then ke saqala saqhubeka sarecorda usukela ngo2004 kodwa ialbum yethu yokuqala ethe yathi uphumelele ka 2009 apho ethi songena ngawe esingene ngayo nakwiSATMA Awards ngo2010. Ngoku uTornado uthathe isigqibo soba ube wedwa kwenzeke ntoni usekuwamawele kaMamtshawe okanye sowedwa mpela ngoku? No, ndisekuwamawele kaMamtshawe. Into ebangele uba sithi ukhupha le album sasebenzisana newele lami le kuyo. Into ebangele sikhuphe le album kube kudala singasarekhodi album yesibini yamawele. Abantu bekhala ukuthi ngengxaki yecompany isithi ayikabikho ready ba isirekhode enye album. Then sabona mandaweni bakuthuleke mayibe khona into esiyenzayo. Then sakhupha le album kaTornado ke ngoku. Okay. Wena ulelinye lamawele pha kuMamtshawe okanye uyimfusi kaMamtshawe? Ndiliwele likaMamtshawe. Uliwele likaMamtshawe. Hayi man, khasithuthe man ukutsho man abantu bayakwazi bamane bekuva phaya khawutsho. Okay, xa ndizibongela abantu abaninzi ke bawundazi ndiye ndithi yadlakazi iTornado isivunguvungu umalanga ehlobo ndiphume ezantsi kwaCentane kwajingi kwaNtsilanje kwaBholoshiwe bheze siphambuka mfana unganithathi kancinci ungadlali ngamntu ozodlala zibanjwe emqolo zozifumana emarket zalwa intombi zakamtiko mazalelo jotelo makhaya kude ezantsi emncangadeleni kwaqaba angayiqhuqi nobe engayiqabili kwanjethu umfulondisela kusport nolonjalo bayiphethe left right and center indaba yam. Ay, hey, ndikuvile. All right. Kubaxhasi bakho khawubakhuthaza bakuxhase uTornado baxhase namawele kaMamtshawe. Abantu bakuthi ndiyacela inkxaso sesiyifumene kakhulu nangakumbi kwialbum yamawele kaMamtshawe abantu basathenga nangoku. Ndisathi abantu bakuthi sazozithoba kuni njengoko nenzile nakuqala sicela nisixhase umculo wethu nithenge ialbum zethu especially inkxaso sifumane ebantwini bakuCendane apho sisuka khona ngaba abaqalayo sixhasa then nabanye bezinye indawo ke ngoku babukela apho into enhle abayenzayo. So ndithi abantu bakuthi nithenge umculo woqobo ioriginals ke ukutsho siyanicela nixhase umculo wethu. Uzinze kwele ntshona koloni ngoku? Ndizinze apha eKapa ngokuhlala nangomsebenzi. All right. Nkosi futhi inkosi yakho ndiyabulela. All right. Lo besinqokola naye apho kambe ke umvile liwele likaMamtshawe kodwa ke lithi qalamba lodwa lingekho elinye lithi linguTornado. Unalo ke icocwe lakhe lilo eli ungahamba ke uyomxhasa nawe unganyebelezeli siyabuya ngoku.